Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Mga bangsa ko, mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah kaadna miyang ipost ang kutuwa guru tanu ap kebubayan tanu si Dr. Farouk hafizahullah. Makapantagaya sangka iya mambebetad o pagtaw sangka iya masatanu sa iku kapagagamayaran. Agyang ka iya post ang ka iya guru tanu si Dr. Farouk hafizahullah na magagdam taon mapapadala mo na agyang kutwa gagawnian, kapadiian, ranunian sa iku mga pagarinyan ang mga Muslim na ayamala na skita nuwa mga bangsa niyan sumasabot sang kutwa basa apapagusar niyan. Na batian tanu agyang ka iya postian musawirian kita nu kakalo-kalo na nakakuan tanu sa guna sang ka iya dunia na sampurna sa alungan na mauri. Sa manay nag-iso Facebook account Sheikh Dr. Farouk hafizahullah sa diyon makapafalo na tundugan niyan ka insyaAllah na madakal nagumala ilmu kasagab tanu si iku mga post pemakatundog nagusi iku mga post amyang ipostian dan aandeg. Gyang ka iya postian na bad niya miya kalima kauras iman tuwa gawi. Walhamdulillah babagwai na nabatian tanu kakalo-kalo na kakuan sa guna tuma nagu maknalo uman isa agyang kutwa titwa pagukitan niyan sangka iya kasisi niyan sangka iya dunia. Tigman uto agyang ka iya guru tanu si Dr. Farouk hafizahullah. Inang ka ini ko betad aguso kapagagama. Tanto amya kadakal sudi mamagusay pantag ko betad na ayamala na swagama. Ayatanudan na apya ikadakal apa magusay na isay saguso maka oontolon. Anton ay din ka kalimpang, agudi ka maribat ko pagukitan ka. Sama niya na magantano niyan sa ukit-ukit lalan, kaantano di kalimpang, naguantano di karibat sang kutwa kapagagamatan nagugyong kutwa ka kinalatano ko agamatano agam Islam. Paganayron ati Dr. Farouk na su Al-Quran Al-Karim. Ikadua na su sunnaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as kanyang su hadith. Ikatlo na susabot aguukit o mga sahaba o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ginan atlo unayan na sudan su Allah gususugo iyan imisaksi sa ginambu ilalan akurik akilidas ko kanarakaan. Ay mga dalilanan na sukataro o Allah subhanahu wa ta'ala وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. Surah An-Nisa ayah 115. Ayah maana niyan sa tao asupak niyan su Rasulullah ko urian o kia payagun o turuan agu unutan yan na sulalan asalakaw ko mga mu'min asiran su mga sahaba salakaw kulalan o mga sahaba napakaantap nami ko kadidigan inantapan yan nagupakadembeng nami ko naraka jahannam amiyak karatarata akabulusan. Wa qawlu Rasul sallallahu alaihi wasallam sataftariqu ummati ala 73 firqah كلها في النار إلا واحدة من كان على مثل ما أنا عليه وأصحابي. ما أنا أبيترو رسول الله صلى الله عليه وسلم kau parek sa umatakan sa 70 agut lumpok na langon utos iku naraka jahannam. Langon utos iku kanarakaan inunta buso isa. Giyuto so si iku tindegakan aguso tindeg o mga sahaba ko. Giyuto ikapakalidas tano. Aso pitindag o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naguso pitindag o mga sahaba ridwanullahi alaihim. Aya pa kaysa na anda kuanan katoo na ginanatalo sa diya ko malimpang. يقول ابن سيرين إن هذا العلم هو الدين فلينظر أحدكم عما يأخذ دينه. Pitero Ibn Sirin rahmatullahi alaihi mana mata nagya ilmu nagyuto din sa agama. Na pamiliin o isar kan wanda niyan ko aswagaman niyan. Ayadin kakakalimpang
na aya bebanugang ka na sa mga ulama aya katawikiran na siran sa mga alai ilmu agu sabut ku agama ada siran katilai ku kadu dunia agu deran suatan su agamayran sa salakaw ku Allah. Sudan sumasa imisak sitiran sabab ku kaya pakam barakata wallah ku ilmu iran. Lagi di Syekh bin Baz, lagi di Syekh Ibn Uthaymin, lagi Syekh Albani, agu si Syekh Al-Fawzan, hafizahullah. Gusto mga ulama alagi diran udi napsumbek kiran. Aya penanggilan ka, kataya su penanggilan tanong. Aya penanggilan ka na sudi imam ulama si ibu misikat sa giyang ka iya social media apya su aqida na da amala asabut yanun. Sir kita nun sa Pilipinas ay mala na sagyang kaiyaranaw na madudua bagi sa mga ulamaon. Paganayron, mga ulama ay sa pariran sa mga bid'ah. Pagusay nirang kumadaklataw sa untul aqida. Ikadua, na mga ulama ay ipsugo iran sa mga bid'ah agoy panulo niran sa ribat aqida. Naginan adu a grupo na marayag supatot a pagunutanon. Ayabu akaribat ka na pimbaba ka. Ad na gumimaw ikatalo lumpukan kanabapad sa ulama. Na aya diin yan sariatan na kapag isa-isa, awida akal ko pakataling umaamasa, languniyang kun kababayaan sa mga Muslim, malagid o Shia, Ash'ari, Diubandi, Salafi. Ugay na pagimulong iso hadapian, udi na sutindagyan, na dalagi diyan a peligro kapaka ookit niyan sa mapialalag. Na aya kamataan niron, na aya titua kamataan niron, na ing pada o ahlul bid'ah. Subhanallah. Agupad ko ikakagudian so ahlus sunnah asiran so salafus salih, aya karinasan na paganayron. Aya karinasan na paganayron, aya kalilid kikilid niyan na sa mga ulama as-salaf na rumaramig ko ulama o ahlul bid'ah. Ikadua na dadna ba niyan pagaluya ko mga ulama as-salaf udikiran ko sa ilmu. Aya bu pembentug niyan na mga ulama ahlul bid'ah udi na di mamagulama sa social media. Lagi danan ataw na patot so kapanang gilairon kaginandan so ukit o iblis mapi lalag ugiid na kerab puso iyan sa kagod agu kapridu aku titwa sunna agu aqida aminitalinguma o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya wasiatakan na agu musawirakan na so agama aqida tano na ditano sembiin sa kapalolota kang grupo ayang bebanugan tano na antay maawid ko Quran agu sunnah agu suukit agu sabut o mga sahaba o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giiya masa tano na giisumasa ami aloy o Rasulullah apakadakal su grupo kasusupa ka sadad na bulong yan agu daa kilidason inunta na si itano maghihisa na gumamagunguwa kung nganin aminitalinguma o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma thabbitna bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Sa pangminta ko Allah subhanahu wa ta'ala ammiya karayag agyang kaiya musawira ang kaiya guru tanong nago pangminta ko Allah subhanahu wa ta'ala lumang kapaya ko kalang wabang sa tanong sebut sang kaiya basa tanong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.